kasorsa ponji ako akenang ta ave. Lake pini APHLC keparjap ke kopi aphanlo? Kechengsi ke komane Angtong Engti aphan aning kedok, komane J I Kathar aphan aning kedok le laso asong along kevang kali. Lake issue monit atum aning kedok. Keche kebe voter list amen, Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen ingthanji. Keche kebe atum aphan longle patta pen ingthanji. Keche kebe aso atum aphan sakuri bakuri pen anghoi pen ingthanji pu laso aning kedok, aning lutchok ajoine si rat atum nangkebar, rat atum laso kachesong along, klam along kevang, nangkachetodun. Lasi ante Longvokso justice pudamlo, lake komane Angtong lapen ari sangho atum aphan netum jongjong aphan le kachesong kali ke ante lake. Lake neli, neliso, ha mane a CEM pen chenglok, MP pen, MLA pen chenglok, Karbi Anglong arat inglong aso aphansi kachesongpi ke ante. Hadak akam khedun nangji akenang do ma? Ave mati. Lasi neli pulo, kachesong kedeng un atum, kachesong atum aphan kakam khedun pen te ho-or pidun rong, nangli ahirjume pidun rong, nangli neli chesong un-e pune, kachesong atum do, bang chesonglo, te kachesong atum aphan kopisi kam khedun nanglang? Kopine akhai no do ma dak? Kopine kechokche ili akhai aphan virdetji pu do ma? Ave. Keche kebe amen voter list pen ingthanlaplo pulote lake itum rengdok rengni si dolongpo. Non son mane Pawan Kumar Rai, mane Ajit Kumar Dey, mane Madhurya Dikhel Phukan, avelo. Itum komane Karbi, komane Boro, komane Dimasa si dopo. Laso aphan kachesong along jongsi monit atum kam khedunlang, kisiman atum pupo api apo lam charjuje, ithebe parjuni apotlo pu. Laso along kakam khedun. Monit jok abangphu bangphi pen sitame monit laphan rat borpiklo pulote laso monit aphan ke kanghon paterlor lo tong ke nangji ma? Ekulang along rat dopiklo pulote laphan kiphlung nong kiphlung nangji. Bang belek belek rat chari asong ke non BJP along puno. Example si kendam neli. Komane abangphu along, laso monit along monit dopiklo, rat dopiklo pulote laphan ke kiturji kali, ser ason kali, diamond asonsi, hira asonsi kepinchongsi kaita borlongji. Sita lasi nit non itum asong along kachupik kengnang lang akenangsot ke lahelo. Non ake hai Angtong Engti along monit dopiklo. Monit dopiklo pulote Angtong Engti komat amonitlo? J I sir amonitlo, J I sir konat amonitlo? APHLC amonitlo. Te Angtong along monit dolo pulote ale kevangji ke APHLC alonglo. J I sir chanong nam dopo. Laphan archo munak, la lam thanlo pulote laphan chari char devareji, la vanglo pulote laphan sian chek chipi jaji pu. Song klemji pulote laso abang aning keso avedet nangji. Athema kopilo, Angtong te APHLC amonitlo, la longle suri suri amonit chetolo, aphi abit, aphi dunlo. Alang along akemang amonit atum ar-i pen alang along chetodunlo pulote lake APHLC alongsi dolo. Halaso, halaso alam abang kechengsi song along inut leader pune hala abang kechengsi aning halasi dovek nangji. Laphan man pidet, laphan si a-Richard Devaret, laphan si monit atum ekdom social media pachethang mona, hala abang chevar chorsi lata itum amonit lo apot do-ong me-onglo pu abangsi matha pon nangpo, ephang along abangke. Vipin bo kali do, lapen ahokpet laso alam nangkaningjedundun, APHLC A, APHLC B pu laso nangkethakdunji bor-ipiklo. La BJP, RSS atum bor-ipiklo. La thakphunlo pulote mane Karbi Anglong rat chari asong aphan ke kaphereji, kaphere nangji athai avelo pu chini. Lake Angtong Engti ke B lo, J I Kathar sir ke A lo pu. Pini arni la netum APHLC along arjap thip, do thip keklem amonit lo. Nangji pulote evi ephik ali epran chipi amonit lo. Te netum ke AB pu ningjeje le, komat atumsi AB pu ningjelo. Non song along kedo, Central puno, LA puno, CC along puno, klem un-e abangphu pulote lake bang sangjoipo. Central along pu alam avelo, LA along pu alam avelo, CC along pu alam avelo. Klemji ninghang atum pune bang chesong bompo, dam bompo, klem bompo. Sitame AB kethakji pu ke, Angtong ke non nehoi pen le kaningje kali, Angtong angho pen matha parpiklo. Ne chethe doti ke APHLC ke kethakji pu ke avelo, lapen AB ke ave pusi ningje, social media chatai pen pachetaklo. Sitame monit atum ano chevarve pen laso alam ningjebom, ningjebom, ningjebom. Mane chokji, mane chunji, mane pu hala kesemana kemang atum lasonsi mathalo he. Ta laso kemang ke chunche lapen APHLC ke, AB ke ephrang kevangji lang along ta ave. Avelo lake. An ma kedo, hadak Central atum dolo, LA atum dolo, CC atum dolo. Ketong-et chetong-et amei along ta laso alam aphuthak ke kechengsi ke kaita alang kaningjever alam lo. Non pini penap pinchat vongvong amat alang laso alam, mane aphan churung churang amat, lapu bang phothok chelang amat laso akam lapu klemphlut damphlut lapu kali. Halaso along ke Central atum ta arjulonglo, LA atum ta arjulonglo, CC committee angton, 26 constituency atum ta arjulong-etlo. Lasi arlo alam kachinidunde apot chingvai dam ningje pulo ke, ethe bak chethan ningje pulo ke pupu. Sitame non ta isi alam ke chethan nangkok apot, itum a President J I Kathar along le komatne abangphu, abangpi le laso alam thandam, ningje damlo pulote, hala ke J I Kathar ahutur si manpo lake. Laso alam kaningje dam ke inut banghini bangkethom bangphli le kedam chot lapu kalilo. Chetong nangji, keng nangji pu ajoine J I sir along laso alam kachiningri dam dopiklo. Pen Central pen kesemana atum ta chingki chingvailo. Sitame laso alam ano chevarvedet amatsi non abang ke kopine misunderstanding asonsi dokoklo. Paki han chuhuri sai. Chebok itap la social media along chepangjar itap varet. Lason a TV mandet. Sitame labang ke kali. Kapik, chupik keng nang, chupik keng serak pen keng nangji eklai vet doni pu ke kaningje atum dopiklo, sitame alamthe arjujedet pulote jok abangphu bangphi ta lake, mane akoi, jok aphan akoi pindolo lake. Lalo number isi. Number hini abang neli puthot ingtung non long walk to justice kedam. Angtong Ingti akehai atum, lapen ari sangho atum. Komatne aphan kasorsa pu do ma? Itum APHLC Central Committee pen chenglok, LA atum pen chenglok, CC atum pen chenglok, komatne, non ruling khei ahutur lo pusi neli pen puji. Lapen number kethom neli pupo, party henang bong sita. Kisiman atum ke alam phlak phle po pupu abe kedun dokok kati. Kisiman Angtong Ingti abe, kisiman itum J I sir abe dokok kati. Kisiman atum tokpo pan mane rat athengno dam pen bang han pachiru set set emotional blackmail keklem nangnelo pu. Are monit atum aphan lam kethan pen pachiruvong, laso amonit aphan aning kedok pen chiruvong pu. Karbi Anglong angkang kompik. Angtong Ingti aphan komatne sarpi, komatne ariso yang atum ta kopi pen kali aning kachingsam ong ajoine si la hana kachiru, aning kachingsam ong ajoine si la phata amik ke klodunlo. Emotional blackmail pu kali mati lake. Emotional blackmail ma. Ne lason klemlo pulote nephan rat atum nephan nangchetopo. Ne lason klemlo pulote rat atum nephan nangchirupo pu. Ajoine le keklem kali mati, khei ajoine si keklem mati. Lasi monit atum, methang song henang bong oi, neli choningri media hoi pen, Karbi Anglong angkang, itum inglong aso akhei atum an ke, lasi kechengsi matha dam nangji, BJP ave, Congress ave, ASDC ave, APHLC ave. Khei aphan kachesong abangphu pulote, kalili kalanglang alam social media chatai along vanvedet nangji, toktedet nangji. Lalo isi alam. Lapen puji Angtong Ingti akehai, alangphan ason le, neliphan ason le, komatne J I nangpu, komatne itum nephan nangpu ason le neli song pen kat-etlo monit. Ta alang ke pan charge silu na monit. Laphan ke thengphlot nangtang ho, election jutdet lote. Laphan ke mane ningkan hini kethom bak dolo, J I sir building aber kedo, phone isi a-call ave. Dak arum dolo ma avelo ma ne monit ave. Sitame song kaparjap cheng ahut komatlo, komat aphansi akhalo, komatsi alangphan keraidunlo. Hala ta chini nangji, komatsi ke defense dunlo. Ang J I sir aphan pulo pune komatsi defense dunlo. Hala aso alam ta chini nangji. Lasi kasorsa pon-i ako akenang ta ave. Lake pini APHLC keparjap ke kopi aphanlo. Kechengsi ke komane Angtong Engti aphan aning kedok, komane J I Kathar aphan aning kedok le laso asong along kevang kali.